Hey, doa es waut gaunz Grootet passieet. Oostren es krakjt verbie, aule Heljedoag sent verbie, oba waut es en Jesus siene Jeschicht veendat? Waut haft daut donmols jebrocht? Daut wia eene Veendrunk von 100 Prozent. Aule Menschen hauden sikj oppjeräacht. Dee randen dän dredden Dach no dän Grauf, wua Jesus wia, un daut wia ladich. Daut wia ladich. Oba waut deeden de Jinja von Jesus? Dee randen un dee sochten Jesus. Dee sochten: Wua es hee? Wua best du vondoag dän Dach? Best du bie daut ladje Grauf stonen jebläwen? Bie diene Trubbels aulawäajen stonen jebläwen? Ooda sieekjst du Jesus en dien Läwen? Jesus haft aules jewonnen. Jesus haft daut jewonnen. Jesus haft Sieg fa dien Läwen. Jesus haft eene Auntwuat fa aul diene Froagen. Jesus, dee es doa. Dee roopt no die. Oba sieekj wie dän? Sieekj wie dän ooda bliew wie friewellich bie daut ladje Grauf stonen un jaumren äwa ons selfst? Ooda sieekj wie Jesus? Sieekj du Jesus? Vondoag well ekj die Moot moaken. Sto opp, sieekj du Jesus siene Jäajenwuat. Sieekj du am, vetal met am, hee es bie die. De Heilje Jeist es bie die, Gottes Leew es doa. Dee well die vondoag eene Auntwuat jäwen. Vondoag es de Dach, wua wie kjennen oppstonen un eene Veendrunk sieekjen. Hool nich faust aun daut ladje Grauf, aun aul diene Trubbels, sonda sieekj Jesus un dee woat diene Veendrunk brinjen. Mucht Gott die säajnen.